Anak, karpa. Uy. Karpa lang. Kailangan. Wang, pakita mo, Wang. Oh. Malaki. Baka may mandigaw na karpa. Ganun sa malaki sa baba. Sa baba. Ayun, laki, laki. Yun. Babad. Babad. Nandyan lang. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Babad, babad. Babad, babad, babad. Aray. Sayang, nakawala. Ayun. Ayun, buti sumabit pa. Ay, grabe, laki oh. Sumabit. Laki. Yun oh. Oh. Uy, grabe, laki. Sa ano, dapat doon ka ano. Uy, grabe naman yan. Ang laki niyan. Wang.